ma che raga è bello no ma dracola è bello siu cavolo che bestia quasi mi tira dentro il socio ma io l'ultimo chiudo la canna non ce la fai più non ce la fai più dai bello è bello raga da sotto è pochissimo è bello pesante l'orzino solito toda è bello grosso ah come ha mangiato poi che si stacca subito stavo guardando le canne